Keerella keeshshitinoonni ayirradda Sidaamu Miidiyu Network Televizhiin harunsaano yannate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ane Daani Shallammo. Gorsu looso egennotenni massagatenni dagate horonsi'raanchimma gotti assate kaajjite loossanni noota Sidaamu qoqqowi giwirinnu biiro egensiissu. Biiro arri gorsu looso kaajjite loosate dandiisiissanno mixo aana hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assitino. Addisu Kintamo tittirote odoo qineessino. Gorsu loosi sagalimmate woowera aanno hororano ledote wedellaho loosu kaayyo kalaqate jawa horo aanni dayno. Lamu kuminna tonaa shoolu maarote dirinni loonsanni arri gorsu looso iibbino garinni loosate qoqqowu giwirinnu biiro qineessonni hajo la'annonsa bissa ledo millimillote hasaawa techoo barra harinsonni. Millimillote battala massaginno Jireenyu paarte borro mini soreessi kalaa Abrahaami Maarshallo gorsu latishshi loosinni laalchonna laalchimma gotti assatenni dagate horaameessimma buuxisiisate kaajje loosa hasiissannota coyi'rino. Ledoteno uurrinshate sooreessi tayxe looso daganna mootimma e'ino sheemaati garinni massanganniha ikka hasiissannotano coyi'rino. Daganna gashshootu mootimma sheemaate e'ino daafira konne sheemaati gadadishshaho. Hawo gobba dagate woyyaabbeenna la''ate hasatto noonke ninke uminke baalunkure. Konni kaimi qoqqowu deerri specific qoqqowo dangeemmo wote qoqqowu pirezidaantichi shoomami gedensaanni eao assawo nigiggire specific polise ikkitara dandiitanno mittu qoqqowira. Gobbate deerri assinanni baalesimate assinanni hasaawi kay gobbate polise hakkiinni drive assinanni fushshinanni. Sai diro qoqqowu deerrinni loonsoonni gorsu loosi woyyaawino qooxeessubba heedhurono wayi nafaraanni daade sa''anna konne looso gumulsiisate widoonni laanfe xaaddinnonsa woradda nootano Gibirinnu Biiro Sooreessi Kalaa Mesfin Qarrew coyi'rino. Saiu dirrara loonsoommohu leellinorichi lowo geeshsha danchaho. Togo yineemmo woyte albira fulte dancha gede loossino woradda no, mereerimate leeltanno woradda no, badhera higgawori no. Konne keenne la'nanni woyte albira higge daggino woradda shiimate, mereerimmate noorino shiimate, badhera higge ba'inori woradda lowote. Way daadanna qaenke giddoonni haranna bu'a lowote. Angate ummiro mite mite woraddara way tonne tonaa onte lemoo meetirera way fulawo. Noo way injo horonsi'ne loosate widoonni lowo xe'neeti leeltannohu. Tayxeha gorsu looso mixotenni hanafate giddora e'u woyte sa'u yannara badheessu loosinni xeenu anjenni baino gide riqiwate hende ikkinnota Gibirinnu Biirora aantichu sooreessinna gatu handaari sooreessi kalaa Kifile Shaasho coyi'rino. Tayxeha gorsu looso mixote amande ka'neentinni e'nummo woyte mitte assa ikka hasiissanno yine ka'neentinni worroonnihu marichooti? Niro yaw badheessu yannara xeenu anjenni hoongoonni laalchi no. Bikkine ka'neenti seenaariyo loonse ka'neenti la'noonnihu. Almost macarashu seenaariyo geeshsha iillinummo yannara honse xibbenna lemina sase kume kuntaala alee ikkanno laalchi ngire afi'nannikkiha ikkeeti leellino arrishu bati'rihunni. Hakkoye takka'ate yine ka'neentinni yaw maakkakaashu looso loosa dandiinoonnihu noo gari hee'reennanni tayixe kayinni gorsunnino lende ka'neenti ha'neemmo yinannirichi amadameeti konni ledo noohuna honse xibbenna lemina sase kume kuntaale ikkannohono tenne giddo hedote giddo worre ka'neentinni mixo amandoonnihaati ikkannohu. Hasaawu beeqqaano uytinno hedonni badheessu yannara xaaddino gumu hoonge diwate kaajjite loossannota xawisse, shiqote aana xaaddanno qarrubba mootimma tirtannonsa gede hedonsa kayissino. Mannuno shiqote kakkayinsi deerriiti e'anni noohuna, koye daafira baxxeewo gari illacha uyine loosa hasiissannonna mixi'ne loosa hasiissannota taaga maakkaakkashi aleenni tenne gorsu saatera noo akaawubba baala illacha uyine loonso yitaate. Xiqil goommenete wixa qaaga challenge ikkinonke. Niru dandaami likke asmecootu ledo ha'ne xaande insa shiqishshan gede assine dagate shiqishate wo'naalloommo. Xaano kiftete hatte diwa didandiinoommo. Hakko hee'reennanni diro mullo loosa jammartino dagankena hatte akkawaawera xaano qoqqowu alba albi qoqqowi akkalu qoqqowi ledo hee'ne tenne tira dandiinoommokki daafo xa kayinni qoqqowo ikkankenni challengete tirate kaayyo noo daafo qoqqowu amade kaa'linkero yitaati noonke. Roore boldili ka'a nooti kaphu ripoorte ledo amadantinote. Dirite lamu kuminna tonaa sasu maaro diri onte kumi eeli dagginoti baatto gedenoonni gumulote marrayi woyte danfayi yitaate. Tini biiro kalaqqino kapho ikkikki eela woradda woy ninke kalanqoommo kaphubba ikkase deerri ha'neemmo woyte eela annannunkunni taashshi'nummoro danchaho yeeti amadeemmohu. Wixu shiqo widoonni xaaddanno qarrubba halamme loonsiro tira dandiinannita biirote sooreessi kalaa Mesfini Qarrew coyi'rino. Tenne wixu ledo amadaminoha ninke callu tirreemmoha dikkino, ki'ne ledo sumuu yine ka'ne hasaambanni tirranni qarraati. Konnira xaada hasiissanno, sumuu yaa hasiissanno. Natsu uynanni kemikaaleno dino, natsu uynanni wixino dino, dikkoteetilla anfayihu. Bayicho kullayi, hakkoye bayicho yinoonni bayicho marre hidha hasiissannona hakkuyi garinni kaa'lammummoro qarra tirreemmo yitaati nooe. Kaphu riippoorte shiqishshannori aana ikkado qaafo adhitannota Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte borro mini soreessi kalaa Abrahaam Maarshallow coyi'rino. Gibrinnu biiro xa konni dirira assa hasiissaati wona Tesfaye Shabbadiini kayisawo gede be XY coordinate kaphaa bande kaphaahu dagate aana kaphayi no, mannu heeshsho aana kaphayi no. Be XY coordinate leyito ayi maa loosiyo, hiikko mixo no, mixireyo gari garuyi loosayi noohu ayeti, loosayi nookkihu ayeti yaannoha bande leellisha hasiissa. Jimiluyi ha'nayiri baalunku so'noommo, baalunku umboommo, baalunku kaphinoommo yinayiri diloosawo. Annu annu umi umisi looso xa'mamaho. Te doogoyi la'neemmoha ikkara dandaanno. Amanyootunni subbinonna tungoonninsa yawo garunni fultanno qansoota kalaqate amma'note uurrinshuba qeechi luphiima ikkinota xawinsi. Tenne xawinsoonnihu qoqqowu tseru mussinnu komishiine babbaxxitino dagoomitte uurrinshuba ledo hajote aana hasaawo assitu yannaraati. Mulqen Biraanu. Qoqqowu tsere mussinnu komishiine 2014 maarote diro babbaxxitino dagoomittete uurrinshuwa yaano amma'note uurrinshuwa, rosiisaanote maabari, daddalu handaari uurrinshubba ledo halamatenni amanyootu sumbe aana loosamino looso keenatenni aananno diri mixo aana hasaawa assitino. Battalate fanote hasaawa assinohu qoqqowu tsere mussinnu komishiine komishiinerichi kalaa Sixooti Woncaanohu amanyootunni subbino daga garunni owaattanno qansoota kalaqate kuri uurrinshubba qeechi luphiima ikkasi xawisino. Baxxinohunni amma'note massagaano amma'no amma'note garinni massagginayiti daga ikkitino daafira mootimmanna daga xaadisannorichi bacu coyi no. Mittu assawo coyi mootimma daga soqqantawo, dagate hadaraati adhitinohu. Komishiinete garinni ninke mootimma riqimbe tenne bare qixxeessinoommo. Mootimmate dagate hadari noose. Daga garunni massaga, ga'labbotenni, miinjunni, dagoomitte lophonni, poletiku lophonni woyyaabbino daga kalaqantawo gede massagote dage eeggonna yawo mootimmate heedhunte gede ammanote massagaanorano dagate iima loossawo daafira baciragu lopho qansootu iima woy mitte mittente amma'note miilla giddo kalaqantawo gade loossawo daafira mootimmanna amma'note uurrinshubba mitte assawo yine adha dandiinanni. Komishiinete layinki komishiinericho dukko Zelaalem Lammiti ise widoonni tungoonninsa yawo garunni fultanno qansoota kalaqate addinni amma'note uurrinshuwa jawaatte loosa hasiissannonsa yitino. Daganke caacceessaarinna daganke wi'lishiishaarichi daddalu zarfera kalaqamaarichi bae coyeti xa ninkewa daanno xiqqoma umosi batinye coyeti daanno. Daga raarshiishaahu, daga wi'lishiishaahu, daga yaachishaahu, dadda'laa cimmir umo ganaarichi di hidhitawo daga calla ikkikkinni dadda'laa manni cimmir daddale woyyaawaakki gedenna tirfire ikkiyorichira sa'aakki gede umo ganaarichi batinyurichi no. Qallaale coye dikkiyona kuriuu baala tini bissa halante loossuha ikkiro jawa soorro abbitawo yitawo imneti woyim hexxo nooe yitaati heedhaena. Roore anga ikkitanno dagoomu bissa babbaxxitino amma'note uurrinshubba hundaanni afantannota ikkansanni ilama amanyootunni quxxe lossate komishiinete ledo halante loossannota hasaawu beeqqaanono coyidhino. Leeltawo xullo baala danchu loosinna woy baimu akati aanaanti assinayirra gargarate no ninkera halaafinnet woy annimma noonke yaate. Busharicho la'ne kuni bushaho assitinoonte, dancharicho la'ne dancha jawaata gede assate amma'note massagaanora Maganu uyinotino daga uyitino yawo noonke daafira tenne fula hasiissanno. Mangistete deerrinni daganke horo afidhanni dino. በተለይ ani laoommo deerri daganke horo afira hasiissawo deerrinni baale guddaye marte tagulaalla'awo sekterubba laoommo. Konni ka'ira ninke widoonnino ikko ki'ne biirono dagate uurrinummoro yaw dagankeraati ki'neno ninkeno mittee loonseemmo tini abbitino hedo ninke hedooti tinino. Kuni mooraho tsere mussinnaho yinanni umisi wona komishiinerichu fanote coyi'rinte gede Maganu Qullaawu Maxaafirano hatto borreessinoyiri no. Kuni baalu ninkera dasiisaankereeti yine worroommona. Sai dirira wona albaanni kayinsinte gede sai dirira አገር አቀፈተ dancha ደረጃ iillitinonte gede killilenke komishiine xaano qaxxalawo dirira 2014 woyyaaweo looso loosate laka hasiissaonke gaabbine fano saeyonkere afi'noommo maaneqo ikkewore gargadhine hoo'line. Sidaamu qoqqowi fayyimmate biiro mootimmannita ikkitinokki uurrinshawiinni afidhino xagisate owaantera hosanno uduunne qoqqowu giddo afantanno hospitara beekkino. Akaalu Tseggawura tittirote doonoos. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma fayyimmate biiro Pikidonanni mangistawe ikkitinokki uurrinshanni afidhino hikkiminnu owaantera hosanno babbaxxino uduunne qoqqowu giddo afantanno hospitaalara beekkino. Dukko Weyinisheet Negaashiti Pikido yinanni mangistawe ikkitinokki uurrinsha Hawaasi mereershi qineessaancho uurrinsha koroonu vayrese gargarooshshiranna wole hajubbara hossanno uduunne Sidaamu qoqqowi fayyimmate biirora irko assitinota coyidhino. Sidaamu qoqqowi fayyimmate biiro sooreette Dookter Salaamaayit Mangashiti barraho beenkoonni uduunni hospitaallate afantanno mitiimma tirate irko ikkannota coyidhino. Techo adhinoommo hikkiminnu uduunne hikkiminnu owaante aannonke mittu dirijjite su'misi Pikidonayho. Wo'ma su'misi Progress Integrated Community Development Organization yinanni dirijjiteeti. Techo la'inanni gede uyinonkehu lowo hikkiminnu qusaquseeti. Ayinetete la'nummoro sajjina honse ayinete geeshsha ikkawo. Birru ደግሞ tammanneemmo woyte 4 miiliyoone aleenni ikkawo birri geeshsha ikkawo hikkiminnu qusaquseeti uyinonkehu. በተለይ kuni xa ኮቪድ tonaa ledo xaadewo qarranke tirate lowo kaa'lo assankeho. Disira calla ግን uyinonke uduunne wole hikkiminnu owaante aateno kaa'lawo daafira ያው lowo qarriti noonkehu fayyimmate ledo xaade lowo dagate xa'mo no. Mittu xa'mo tirate hasiisanke uduunnichu hikkiminnu uduunneeti. Biirote layinki sooreessinna hikkiminnu owaante handaari sooreessi kalaa Yohaannis Latamohu isi widoonni kaa'lo assinoonni uduunni owaantete kasseenyirano umisi qeecha afirinota kayisino. ንጽህና አገራይ ሳሙኑ ጭምሬቲ irko assitehu daallasa firaashe hamsolanna birdi libse hattono ዝርዝረte assitehu kuni loworeeti hospitaalete irko assahu hakki saenna hikkiminnu uduunne xe'o noowa federaaleteno afi'noommohuno xaphoomunni wonayommo gede leya uduunneeti uyinoyihuna kuni leyanku ayinati ayinateho leyahu kuni leyanku ayinati baalante hospitaale umi dirimetera ajo batiro qeechi qeechisenni iillawo gede assine ka'neeti iillishate wodhannoommohuna Sidaami giddo heedhawo fayyimmate uurrinshubbanke uuytawo owaante islancho ikkitawo gede dagate hasidheyonna owaantete mine kassi assiyo owaante uuytawo gede lowo irkonna wolqaati ikkahu yine hendeemmo. Biirote sooreette ledoteno irko assitino uurrinsharano galata shiqishshino. Lowo kaa'lo assitewonke insa galata hasi'neemmo fayyimmate biiro su'minni galata hasi'neemmo. Woleno fayyimmate bissa kaa'lo hasidha heedhuro ደግሞ insano kaa'lonsa daggayi kaa'la chaltatano togo kula hasi'neemmo. ስለዚህ kaa'lonsa assitewonke bissa haylete galaxxineemmo. Sidaamu miidi neetworkera hedonsa sayitino mite mite hospitaalete loosu sooreeyye barraho irko assinoonni uduunni hospitaallate owaante tarinshora heedhanno foonqe tirate umisi qeecha afirinota kayissino. Owaatamaano daggaa woyte baxxewo garinni lowo mitiimmaati aana hee'noommo. Tenera lainohunni lawishshaho ogeeyye ogimmansanni kaayyo afidhe owaatammete agilgiloote uytaa woyte baxxewo gari xa gonxayi daallasi mitiimma no. Daallasu ledo amadisiisanteti firaashubbate, hansoolu, birdi libsete woleno tenne vayrese gargadhate assinayiri anga hayishshi'nayiri saamunaoo lawewori tenne tenne sanitayzere laweworinni lowo mitiimmaati noonkehu. Qoqqowu mangiste biiro fayyimmate biiro afidhewoha baalante hospitaalera beekkayi leeltawo. Hakkuyi kaino ninkera qeechinke deerrinni Alatta Wondi umi dirimi hospitaalera yaate Hasiisawo bikkinni ikka nafa hoogiro qarranke tidhineemmo garinni shiimunni irko afi'noommo garaati noohu. Hikkiminnu owaante aate algu hananfeeti yawo yinehu tini alguwano la'neemmoti bashsho rosantino algu gedeeta calla dikkitino. Mite mite alguwa tenne quuxxote xissamantino xissamaanora owaante aate xaqqanta alguwaati yaate. Firaashshante assiteeti yonke. Tinino aateno kaima ikkinorichi maati? Xaa yannara konni albaanni affinintenni gede Covid 19 xisso baxxino basera massineeti yawo hikkiminnu owaante uyinanni keeshshinihu. Xaa yannara kayinni fayyimmate ministere hiittee hikkiminnu owaanteno mitteenni qinaawino gari mitteenni uyiyyetawo biddishsha dirrissinoha kaima assatenni hospitaalubba tenne xissono inde mitte xisso gede konne bashsho alba uyinanni xisso ledo waateho uyinanni gedeeti mitte hospitaale giddo yaate. Tennera kayinni baxxino base qixxeessa hasiissa. Tenne base qixxeessinanni woyte ledo uduunnichu hasiisawo. Xa kowiicho uyininke uduunnichi tenne base qixxeessine ka'ne tenne hikkiminnu owaantera e'neemmo woyte leelta foonqe diwate kaa'laarichooti yaa baxeemmo. Itiyo telekoome wodiidi qamatte Hawaasi quchumi giddo lamu rosi minnara rosu uduunni irko assitino. Uurrinsha labbeemme dagoomu handaarara irko assitanni nootano kulloonni. Seefu Daawit. Itiyo telekoome gobbate giddo baalanti qamattenni uyitanno owaante gobbaanni dagoomitte handaarinni haammata looso loossanni nooha ikkanna gobbate giddo tayxe dirinni dagoomitte irkora amandoonni mixo kaiminni wodiidi qamatte Hawaasi quchumi giddo anga ajjino rosaanora irko assitino. Itiyo telekoome wodiidi qamatte hirote handaari loosu harisaanchi kalaa Mefekkiri uurrinsha xibbenna shoyilloo rosaanora rosu daftara irko assitinota coyi're uurrinsha qamattete deerrinni haammatu handaarinni dagoomaho owaantenna mangiste iillitinokki foonqe dibbanni loossanni noota coyi'rino. Uurrinsha assitanni noo irko galantannite yiinohu Hawaasi quchumi rosu biddishshi sooreessi kalaa Desti Daanieelihu, rosa hasidhe angate anjenna mitiimma korkaatinni rosu minira daggukkinni gattanno rosaano kiiro ajishate assitanni noo irko jawaachinshannite yaatenni wolootuno labbeemme uurrinshubba togoo danchu assootira beeqqite dagoomitte mitiimma tirate bobbakkanno gede sokkasi sayisino. Wole widoonni Hawaasi quchumi meentunna qaaqquullu biddishshi sooreette dukko Firehiweti togoo dancha assootubba rosicho assi'ra hasiissanno yaatenni Itiyo Telekoome wodiidi qamatte madawanyu loosi gobbaanni dagoomitte irkora rosaanote assitino kaa'lo wolewano kaajjite suffanno gede xa'mitino. Irko assinoonni Hawaasi Gimbegenneti rosi mini murrootinna rosaanote maate riqiwamaano assinoonni kaa'lora galatatenni baalunku togoo danchu assoote rosicho assi'riro dagoomitte mitiimma shotu garinni tira dandiinanni yitino. Hawaasi quchumi giddo sae sae leellanno mooranna mulqi'rate ikkito gargarate dagate halamme hasiissannota xawinsi. Taaboori sinu quchumira jaddo gargarate aana illachishino hasaawa hajo la'annonsa bissa ledo assinoonni. Akaalu Tseggayehu tittirote odoo qineessino. Taaboori sinu quchumi polisete borro mini sinu quchumira kalaqantanno jaddo gargarate illachishino hasaawu battala olluubbate haja la'annonsa bissa ledo assitino. Hasaawu beeqqaanono sinu quchumi gede leeltanno mitiimmubbano kayissino. Giddonke noohu insa ka'a ammaraarete, ammaraare ikke hee're beettosi moora asamaarraeho, hakkoye coyi'nanni woyte kubbeeti manna xonaho. Xa anera gonneteeti noohu ooso asamaarrae abbaankehu. Makeena abbine uurrinsanni woyte sekendetenni giddonni teeppe tirte adhitawo. Uduunnu giddo nooha bayichu adhitawo, silketeeti moorsiissawo. Mannu daye kae sekende di''iillawo. Wole kayinni dooro baatanke ga'neemmo woyte qarrubba no, katamuno te'ee kaa'liro dancha taatino. Haaro liize ledo amadaminohu maabiraate dino, mannu onaho hee'ranno. Higge askabbarate. Taarguno ikki motore maaddiya darge beenzile xorshidhawote amadate. Kaote kayinni loonse silte loonse insano ubbe reetaaki gede xooqqanni manna woleho qarra kalaqaaki gede silte loonse poolisete sayinsenni irmijja adhate. Higge-woጥ ቤንዚል ንግድ ፖሊሰ marte kune mishini maqabrete albaanni mine jarkaanunni ontaa litiro xibbe litiro worransoye ምንም ለውጥ አልመጣም። አመራር marte ታገላንታኖ አንደኛ ህዝበ ተለም fushina hasaawinsoommo hizbeno wortano አቅጣጫ maati tenne beenzilete haja maaddayaho katamu ፖሊሰና ንግድ marte mince ውርሳው gedensaanni ምንም ለውጥ እንደማይመጣ ነው እየተነገረ ያለው። Monopolete xaano ikkeyo qarri no. Mittu silke amadayi amade mittu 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 silke amade motorete aggaxaamete doogo silke dowwolanteennasi hasaawayi sae darawo. Badheenni wonani motorenni lamu manchi mittu mittu motore amadeyo mittu badhee noohu hawulukki asse koe silke diche qole tuge adhe sae harawo. Taaboori sinu quchumi polisete hajajaanchi layinki inspektere Mellese Bunnurihu kalaqantanno jaddo gargarate dagano uminsa qeecha fultara hende battala qixxeessinoonnita coyi'rino. Taaboori sinu quchumi keerunna ga'labbote borro mini sooreessi kalaa Birhaanu Dessaalenyihu sinu quchumi gede sa'e sa'e leeltanno ga'labbote mitiimma tirate loonsanni afammannita kayisino. Dagano dagate giddo adhite ka'eentinni loosa hasiissannonsari maa yitawota daga dagate qeecha adhiteenna ninkeno gashshootu gede na poolisete gede aanne ka'neentinni loonseemmore hala'ladu hasaambe ka'neentinni beeqqine fulloommo battalaati teoti. Togo yeemmo woyte rooriiditi ga'labbo konni quchumiti ayeno laenna macciishshe farada dandaannoti hala'ladurichi loosameyorinna daga keeru e'e keeru fultanno huneeti hee'riha ikkiha ikkirono sae sae kalaqantanno muddubba no. Hatto Gaaru Ilaala akkawara sae sae mannu gangalatara marawo manna siate gedeerichi kalaqamawo. Hatte akkawawerano manna hasaawisatenni lowo looso loonsoommo. Kunni kainohunni xa sinu quchuminke ga'labbote widoonni woyyeworichi hee'rirono kayinni sae sae xaano gateworichi noota taasaabe assine techo manna ontunku olliinni gamba assine hasaawinse hajo la'ansa manna hasaawinse kunni gedensa ga'labbote sininke quchumi wo'mi wo'ma woyyaawewa ikkeenna daganke keere e'e keere fultawo gede assate mixo mixi'neeti konne gamba assinoommohu. Quchumaho taargiweelo millissanno motorrano seera amadisiisate looso loonsanni hee'noonnitano coyi'rino. Loosu sooreeyye ledoteno sinu quchumira suude soorrite leeltanno jaddo gargarate dagate halamme hasiissannota coyidhino. Mite gawe gari loossa heedheennanni sa'e sa'e mannu anga hawulukkannoti no. Tennera massa hasiissaanke taata gashshootu ledo hasaambe ka'neentinni saleedu shiqo mitiimma nookki daafira tenne muli barri kawa amada hananfoommo garaati noohu. Xaano hanni ka'neentinni dagayiwiinni afi'noommo gibaate garinni hala'ladu loonseemmo loosooti agadhe noonkehu. Ollaa ollaaho roonda qaxadha hasiissanno. Roonda qaxadhineemmo woyte mittu manchi qaxadhaa dikkino, ollaaho noohu gamba yee komite awwaaqqarre, komite birre gamba assiteenna biyaansi aganuyi mittu manchi xibbe sae fushshaa dikkino. Yaadaa galante mitto xibbe fushshire roonda qaxadhiro hakku roonda ninke haa'ne silxanaa uyine agaraa silta rosiinse loosu giddo eessineemmo daafira eessinummo ninke ledo qaxadhitu mannano ninkera kultayi hakkuyi qaxadhite ka'e ollaansa ga'labbote qarrinni natsa assa dandiitanno huneeti noota qaagiissa baxeemmo. Hawaasi quchumi poolisete biddishshi dagate beeqqo jaddo gargarate loosu harisaanchi biddishshu gede kalaqantanno jaddo gargarate dagate ledo halamme babbaxxino looso loonsanni hee'noonnita coyi'rino. Ninke Hawaasi quchumi gede assinanni hee'noommori wonanku daga kaassaata macciishshitinanni hee'noonni. Sae sae nixiquno badooshshu nookki motorenni butte adhate huneeti leellanno. Hawarro hawarro tunso gaa'lite waajjishiisha heedhanno. Tenne kayinni dagate beeqqo poolisete ledo ikka hasiissaase daafira ise mennesha assineeti looso loonsanni hee'noommohu. Doogote akkawaawera woranku kaassaante gede la'ino fano diche heedhanno, naxxaqqe diche e'anno. Pooliseno dagano dichete giddo fushshite higgete roorimma ayirrissanniiti leeltanni noohu. Dagate huuro ane huuro SMN SMN ane huuro ane huuro. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo suffanni leeltanno. Mimmito kaa'late rosichi hala'lanni hara hasiissannota xawinsi. Hawaasi quchumi Tuulate sinu quchumira mittu dureessichi anga ajjino rosaanora uduunnunna rosu uduunni irko assino. Irko assinohu kalaa Shafo Harisohu shoolu diri albaanni hanafe rosaanote daftarunna biirete irko diru dirunni assanni keeshshino yinoonni. Wole widoonni qarraataammaho sagalimmate ikkanno gidu irko assannoha ikkanna xaa assino irkonni rosu minira eate dirinsa iille hee'reenna rosoho hasiisanno uduunni hanqateennansa qarrantino rosaanora uddanate, daftarunna biirete irko assino. Dureessichu konne assasinni hagiirraamo ikkinotanna wolootuno labbanno kaa'lo assituro qarra tidha dandiinanni yiinota loosinke miili Seefu Daawitihu odeessino. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo konne gumulantino odoo massaganni keeshshummohu ane Daana Shallammoho. Latteho qixxaabbanke ledo dancha yanna ikko'ne. Keeru baraaro.